Tu hun tiam pêl thei hilo, lung a gêl in siamtu lemguat, mi lungmawl in gêl a ha. Maleh pêl gual hilo, siamtu gêl leh lemguat, chawldam mai ta'n lungmuang in, chiasa hun nopte gêl in gen in nang lung a vok in. Ka hun gêl zing ui, ka lunggul a hin zing hi. Hung kihei in khang chia maleh, nang gual dang nau it a um lo. Mawi ti lai kha, gêl sâng in nang lunggêl, chawldam mai ta'n lungmuang in, chiasa hun nopte gêl in gen in nang lung a vok in. Ka hun gêl zing ui, ka lunggul a hin zing hi. Lei san san tâk mai ziang hi, a na ngei la insungte ti, ko kit thei hile ka nuam, ko kit thei la hi talo, siamtu gêl leh lemguat, chawldam mai ta'n lungmuang in, chiasa hun nopte gêl in gen in nang lung a vok in. Ka hun gêl zing ui, ka lunggul a hin zing hi. Chawldam mai ta'n lungmuang in, chiasa hun nopte gêl in gen in nang lung a vok in. Ka hun gêl zing ui, ka lunggul a hin zing hi. Ka hun gêl zing ui, ka lunggul a hin zing hi. Siamtu hun tiam pêl thei hilo, lung a gêl in siamtu lemguat, mi lungmawl in gêl a ha. Maleh pêl gual hilo, siamtu gêl leh lemguat, chawldam mai ta'n lungmuang in, chiasa hun nopte gêl in gen in nang lung a vok in. Ka hun gêl zing ui, ka lunggul a hin zing hi. Zia khawpi hoi nuam vak tak ah chun ka hun a tum na ngai lo. Zia chun i Lalpen num tak ah zuite la mun a. Zia chun thangvâk aksite khual khin vâk ta'n a. Zia khawpi hoi nuam tak ah chun. Le vang chu a te le khat lem lo ding hi. Ken le zia gual munpi hi mu ding ah hin ka ut mawng mawng pua. Um tai khawm ta le pakhat le ut ding ka gingcha pua. Le le ei thuneina um lo, Pathian thu thu ah umte i hina hin, tuni hin ama'n program ei siampiak dungzui tak mai hin hun i mang zo a. A bang le kochuam sik ah ding ah hin ka din masak penna hi ding ka gingcha. Ahin kochuam, Ngathal KSP kochuam, mi le sa, Pa Benjamin, doi um tak mai sûn a hung taikhawm u le nau, sak leh thang a hung taikhawm u le naute haw zosia chung in kochuam min in la chung hin kipâk ma ma'n, kipâk thu gen kawm in chibai kochuam min in ka hun bûk ahi. Zia chu thu masa pen hi hen la. Awle, tuni hin i unaupau Benjamin hi leh a sung mite haw, ama bep leng gen puk, a leng nung gen khawm ing ka ti. Tuni'n Ngathal kochuam hin KSP kochuam a hung lutnau hi kum 2 pha nailo ding ahi. Hinkhua khankhua taksa thagau ah hin duthusam tak mai hin a kikop vai talo nai pua. Hung lutnau hi kum 2 ding nailo hi ziakin, ahin zia sung ah hin insung mite haw, a hinkhua mat danteu haw hi hung taikhawm u le naute âng in tamlo cha ka vak gen deu guat khat a um. Tuni hin kochuamte le a lungngai ma ma, kilungngai ma ma mai a, sûn tak zet ah kisûn ahi ti hi, tiang chu ka vak gen thei hi hen la. Chun kochuam in vai, zia gual ah in thina tuakte haw chung ah hin phâk kham kham ah hile bawl ding hi committee in a la gensa a um a, zia pen chu bawl ka tin. Tuni hin a dong thei ding, a la thei ding insung mite haw ma chun dangka 3000 in zia hi thina tu dangka 3000 in gâlna hi pe sek i tiu ti pen hi ka thukimnau ahi. Hung piak unla, zia hi hung lâk un. Insung mite, zia gâlna paisa dangka 3000 hi hung sânpiak dingin insung mite ka hung ko e. Chan chu hen. Tu zingkal i suak hi mi zosia le lamdang i sak ka gingcha. A bik in Ngathal kochuamte â ding ah hin a lamdang bik ma ma ing a. Pa Benjamin chungchâng ah hin tu ah local lam ah pat thu i het tâk gual ah chun, phutlo halo ah zia gual tawhbang thina a la tuakna chung ah hin, gen ding hi haksa a kisa ma ma ing a. Kipâk a um a vak ti mai ding hile i kam suak a pawt ding ah hin, Pathian in a zâkdalona, Pathian zâkdalona ka chun vak gen ding hi haksa ma ma dinmun ahi. A ziak chu, vak gen sau deu ing ka tin, local lam ah pat ah a kigen belapna ah chun, a chanu Abigail hile a la sûn ma ma zing ahi. Zia a chanu a sûnna hi hai nailo ah ama zia gual a hung um zing hi a bik tak mai in nute hin, ka pawna ma ma zing u, ka Pathian paw ma ma zing u. A ka dingin le ka dan ding le helo khop ah hin nute haw zosia leh a kochuam chanpite hi a ki um ahi ti hi tu zingkal hin ka vak puang nawn kit hi hen la. A bang chu hi zing ta le le, i lemguatna hem ahiloleh mipil mithiam a hem dungzui ah chun a bik tak mai in a zi Neunu hi, nute zosia hin ka thokpinau hi ka vak puang nuam a, a chanu chung ah le zia gual tawhbang ah khan theppi la khop hial ah hinkhua a la mang a, tu Tu'hin a âng koi lai a pasal in zia gual ah a vak nutsiana chung ah hin ka thokpi nau ka vak puang a, a bang hitale mihing in hi thei ding ah i la koi lo leh, mihing in a na ma ma i la koi chu, Lalpa Pathian in a hi thei ei koi tâk mai chu, Lalpa la thu thu hi mai ta he aw, ti ah Pathian âng sung ah kikoi tha ziang dingin, Pathian hatna sung ah kikoi tha dingin hatna Lalpa'n pe leh ti hi ka pauchap piaknau ahi hen la. Tu'hin PWF te'n thina tuakte sumgâlna dangka 2000 hi ka sûnpi ui, ahiloleh ka lungngaipi ui, a lungngaina in ka lungngaipi ui ti etsakna in, zia dangka 2000 hi hung lândok ing ka tin, insung mite a la thei ding pen pen a um hi chun ei hung lâkpiak leu phan e. Lalpa'n thamuanna simsel lo in jam bawk ta hen la. Program ban chia kit hitin, tu'hin pute hun la tu ding a hun pe tai kit e. Pu Kimbem ahi, ama tawh a chapa Jangthiandam ti hi hi dai vak. Ahinla ama bo, i gâl ziak ua hin Kangpokpi lam leh zia lam hi thakhat thakhat in kidel thei lo ahi ziakin, a tamzaw hi kei hung ngan sia sek u. Kipâkna lam le hi ngailo, nopmaw chu le ka sa sek a, nopmaw ka sai ti maleh hinle a ding ding um lo kha ka ti zel a. A hun a phat pua ka he tin kei ka hung ding mai sek a, amau hi ahileh Kangpokpi um ahi va. A pu dik tak tuni hung ding di dawl chu ama chu hi. Himaleh, kei i hung se thâkna dungzui in kei le ka hung ding ta. Chun kei u lam chu, kei u lam mi sia sia chun ei he mai in ti vin, a lam ka lam nite hi ei helo dil ahi va. Ka hi va, kinai cha cha ka hi va. Zia na chun ka hung jam khawm chiat ua, tu ka umna hileh kei chu Bungmual, Phailian ka sak ah Bungmual a khu in bahara ka la kei le um ka hi. Zia chu hi ziakin thina, lusûnna haw hi i ngaitua phat phat leh mihing hi hin nuam le a ngai sek pua. Khawvel ah hin bang hem i thangai u, bang i doi u, ka gel ding chu ka gingcha ahi. Ahinla Pathian thilsiam thiam dan chu kinepna khat leh maban ah plan buang thei ding ah lungthim kipâkna kinepna pa hi Pathian in zia pa hi ei la tu tu lo hi a mi ni suicide kibawl in tin kithi lam in ka hi lo hi. Kinepna khat mai ei piak ziak a hin i lungthim haksatna i dawk in i la hen. Ahinla Pathian thu teu. Tuni lam le, a kek le i nai lo bang le i lo. A taksa dam theite leh, sa bang le bang ma. A zia chung ah hinle kin ah, lauthawn ah, i hinkhua hi sia thei ahi. Ahinla zia lai tak ka gen nop pen chu, a makna e maw i ti pen a, kei chun ka gen ve lo tulai ahi. A mak hile um sa ta lo. A ziak chu ti lai ah, mi a thi ahileh, kum nih ni a la sam ma. Mithi le bangma kisa talo, bangma le kigel talo. Hi chu mak tak ah i la gel kha hung mak talo ahi. Zia khel ah hinle thil mak jat jat in. Ka paneu chu kei nin le puan ka khu nuam ui, geng kit in a tiu leh, a nu leh pate khan la paneu le hiti sin leh, puan chaw kisawl sawl ing sek, vel ni ni vel thum thum kisawl ing sek, lungna tan a paisa piak thaw zaw tau in a tiu a. Mangboi le Jokim khan 500 500 a hung thor u. Chuleh, Muanlempa leh Pi Gopa hin puan a hung thor u, zia chu pute puan khuna hung khu kawm tang ka tiu in. Tuni pute sik ah ka gen nuam pen chu ahileh, tupa Benjamin te sung puan ti tin, Amau hi tu ki ah i um tak, mi kamdam tak, mi nunnêm tak ahiu a. A pute chawihoi thiam, a pute chawihoi theitu tu ahiu a. Ka kiatpi ma mau a, ama bo tuni ei beisan tâk ziak a hin ka lusûnpi tak zet un ti hi mipi tiang in ka hung puangdaw ahi. Chun, a puteu keimau, amau chung in ka lung bukit lonau le ka lungnop lonau bangma a um pua, amau chung ah hin ka lung a dam zet a. Ziaziak ah chun a maban khankhua hile Pathian in ama pui hen lang, a insung mite leh ama thagau hi Pathian in pui zing hen lang, hung vangbuak ta hen ti hi i chan chu pute'n ka hung vangbuak thei hi, ka kipâk i chan chu hi hen. Tu hi puankhuna hin ka chai ing lung a tai, keimau program chu. Program ban chia kit hitin, tu'hin in nei lam a pat hun mantu ding in neite hun pe tai ti. Tuni hun ah ka nau Benjamin lungdamsa ut ding ah hin mun tin ah ka u ka naute haw, nu leh pate haw, chuleh pastorte haw, chuleh khawsung a kochuamte, hi tak mun ah ka nau Benjamin chung ah lungdamsa ut ding ah hungte haw zosia chibai ka bûk le um a, ka bûk lo le um a, a masa'n Pathian min in salam ka hung bawl hi. Keu insung hi ka neu kipat ah hung genthei tu tiang a nopsakna mun ahile, a nu a pa nungzui ah meihawl a la tu hinkhua la mang hi ka hi. Thugen le ka thiam pua, thu ka gen hile le, thil khat gen di ka guat leh ka dip in tuk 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 a ti leh gen di bei in se le um. Mihing ka hi sep da hileh ka sêm thei zaw. Chun, vak ti le hen Benjamin hi, ama ka vak gen masang in, Kochuliani a umdante haw hi kei le ka um pua. Chun, zia tak ah kochuam mite, khawsung mite, upate haw a la buaipi ua. Chun kei le a lungdamsa hospital ah hin ka hung tuak phat hi. Zia ei la ngaituapite, kochuam mipi ahiloleh u le nau, hospital lam ah ei la buaipite haw zosia chung ah kipâk thu ka hung gen a. Zia maban ah chun ka gen hile hung bei ti ta, gen ka he ta pua. Chan a hin ngang ka tin, nanghaw mipite haw zosia Pathian in a leng un malsawm ta hen ti chu tawmcha ka vak gen ahi, ka gen hilum leh ei ngaithiam un chan chu. Inneite hun zo ta, tu'hin thamuanna thu cha lam in lut i tin. Tuni nikhua hin thamuanna thu i la ngaitua khawm dingin, thupi vak kichuam ka tin. Khawvel in a hun piak gual lo thamuanna ti hi a la ngaitua khawm dingin. Khawvel in a hun piak gual lo thamuanna. Zia lai tak hin mihing in i kipiaktua thei leh i bawl thei sun chu tuni hin i sulang a, ahinla zia khel ah chu khawvel in i piak lo, i piak gual lo thamuanna chu lungthim ah la ngaitua dingin. John bung 14 châng 27na hi. Chun, Thessalonite thotkhatna bung 4 châng 13, 14 sim hitin, zia zaw chuleh John bung 16 châng 33na, zia Bible mun thum a la enkhawm dingin. John bung 14 châng 27. Thamuanna ka nutsia piak la hiu, keima thamuanna ngei chu ka hun piak la hiu. Khawvel in a hun piak gual in ka hun pe pua, la lungthim uh lungkham ki hen la, lau le lau diu ki in. Chun, Thessalonite thot khatna bung 4 chang 13, 14. Himaleh suapite haw, kinepna him neilo mite gual ah la lungkham lona ding un, imute umdan la hetlo uh ka doi pua hi. Jesu a thi khen a tho kit tai ti i taksan ua chun, zia gual ma chun, Jesu a imute chu Pathian in ama tawh kiton in hun pui ngei in a. Chun, Johan bung 16, chang 33na. Keima ah thamuanna la nei theina ding un zia thute hi ka hun hil la hiu. Khawvel ah hin gimken thei thuk inlau, himaleh thamuang tak in um un, keima'n khawvel ka zo tai, a ti. Pauchapna nei tiu. Ka Lal leh ka Pathian, ka ma ei pui, tuni nikhua hin Lalpa, Thina lui khêl a khawpi hoi ta. Cross bul a mitin thagau chu i pui thei tau, belamte a huang a khum dingin, i Lal lukhuk zem hoina ding chu hina, zia khawpi hoi nuam vâk tak a chun, zia chun i tum ngailo, kumtuang in a vâk zing, mithiangthote'n a hukdampau a pâknau chu, zia khawpi hoi le vâk tak a chun. Zia khawvel i khualzinnau gam, gâl zawna nung pen chu thina ahi. Zia chu Pa Benjamin chung in a chu ta. Mihing leh mithi um khawm thei talo ding ahi tau tawh kiton in, zia a lungdamsa hi thân lam ah vui dingin kochuamte luchang pen i Lalpa Jesu Khrista min in ka thadok ta hi. Maljawlna i ti. Zia lai tak i kikhop khawmnau i nutsia ding uh tawh kiton hin Pa Pathian hepina, i Lalpau Jesu Khrista lungsiatna leh thagau lam thamuanna chu la chung un vuk leh hipun in um zing zing ta hen. YVA lam pen. Chia la. Mithiangthote'n a hukdampa a pâknau chu, zia khawpi hoi leh vâk tak a chun. Limlâkna a la pan ding sai tin. A zi leh pa kha a masapen in hung tut piak ding ka nu. Lallukhuk zem hoina ding chu hina, zia khawpi hoi nuam vâk tak a chun. Zia chun tum ngailo, kumtuang in a vâk zing. Mithiangthote'n a hukdampa a pâknau, pastorte ni leh upate, i pastorte ni leh upate, um zosia kha. Thina tuak Pathian chate i thaw kit phat leh, Jerusalem khaw thak nuam pen a, Lalpa pâk in kumtuang kumtuang in leng tai ding, zia khawpi hoi nuam vâk tak a chun. Zia chun tum ngailo, kumtuang in a vâk zing. Mithiangthote'n a hukdampa a pâknau chu, zia khawpi hoi le